Telu pamada. Kanggoang resakan. Merang Ratu Kunta. Inggih, inggih, Ratu. Yén ampun kadi sapunika manggihan titiang, inggih yang jaga ngesenin minakadi sisian-sisian paduka Ratu sareng sami. Kenapa? Lah merangke pumuh pamuli kamarekanan soba. Amin. Ya, ya. Adén-adén mau ajak-ajak. Janji coba. Édéngan janji kesaktian nyainé ajak kejang. Édéngan janji kerinian nyainé ajak kejang. Jani suba lakar gantin nyainé. Lakar muana ke mangkén jelema. Akuda lakar karaga nadah jelema. Ditu di Kediri Raja. Jani suba mai, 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 tu kejap-kejap. Rantengku prasama, kayun ranging pariyatna. Iya, iya, teka jumunjuk ke marikanang, setara gana wayu. Ino sira samata, lama kali sida muana. Angarugaken jangkar kali raja. Nami kapan wihar sira ranteng tamu. Bersama ikan emas. Brahma yaya teka pamulihan Wisnu. Wisnu pamulihan Brahma. Galang, Bos, galang. Jagat malincing padun. Mati, Mi. Apa dumun, apa katon dento? Ingaran sira Ki Buta Sriwa. Ki Buta Kakoha, Ki Buta Jin, Ki Buta Dunia, muang Ki Buta Raksana. Iya, saya itu. Balik, balik, balik. Mangké tandang laranta. Tan paluangé, tan paluangé, pejah, pejah, eluk jagat kita ya. Apa artiné to? Yé. Ini namanya, ini namanya. Tani bo, yantiné tersangani. Yantiné kal manangkin mo, bimo, aduh. Apa bin pocol nyari ini sing perlu bin lakar matiang ilmu. Jang pakecos di danu doang. Yuce, yuce, pada. Apa ya ciri? Dong dadi jak asané jak mau yayu taman tukang bola. Bubengi, bubengu, buané, bungi, apa, apa. Tuh, kan. Kénkén oké suba nuturin anan. Yén oké bas keras, bas kantun, aduh. Yén oké dengil kéné, bukan apa menjadi anan. Ya pastikan oké bener. Sangkané mulian lantas Ida Diah Ratna Manggali, dong suba nak sing ngepukang apa. Jak makejang nak duduk di samlian, kénkén jani las jani. Ipun Ida jak pastika berakhir. Duh, dah. Jak sing kena panunduk aduh dah apa-apa ini. Né, makanya saja sakti Ratu Kediri né. Makejang jani-jani mangka tadi. Duh. Ya makejang, ya né suba panjak, kéné ya ketekén geling agung. Duh. Apa ya makada né jani kok kéné lantas. Ah, yén kéné telah gelem seseh masanti makejang, lan, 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 patut bubadan ka rumah sakit apa ija apa? Apa buin jani lantas ka kéné guminé dini jalan, jalan, dadaban déwék tidak bengong, tidak kok. Duh, né. Kadung sang pedih lakar bak begina. Né, oké, wah, dadi malihan lantas dadi. Duh. Yén sing nyemak gaé malihan, mesakta dini nunas. Iki ada dengan kantor di Pulau Botani. Yén nyemak bas. Apa nak bas? Nak sakit ke dokter jutaan ya. Operasi ginjal, operasi apa kena teteknya. Ratusan juta ya. Mai lantas itu ngupak ke kalian. Duh, 2.000 berat. Nu mekona masih. Duh. Né oké wah. Yén jemak belih, yén sing jemak masih belih. Né ulin tigang telun. Sing ada pasién nang datang nang satu kacik. Kenyel ngantiang. Ida kena kondor ini mak pasién teka-teka wéna. Hah. Aduh, éwah mana. Oh, manugraha, manugraha, Déwa Ratu, nugraha ya, salam, sarwa anu, anu, sarwa nugraha. Jangan pok mau cuyak antar. Ya, sing pesan mau kena kita tadi baca. Aduh. Apa ya kata kau ini, nanti ini, ya, sing ada nyén, ada kena. Nyel nyongkok di empat dari ngantiang pasién satu teka. Lah. Wéh. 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 Jeng-jeng wayah né. Iya, tumati, wéh. Utah wayah kéné. Aduh, nawegang titiang lumayan. Nawegang titiang. Yén napi kajen bakat tunas tu ni mau ayo irika ring warung. Tulungin, tulungin titiang ya, Pak ya. Duh. Sangkal bapa ngorin cai. Aéng perucutan kira. Padéwan-déwan lagi mati lantas. Dong kena batas sabda pemotong jak dumadi lutas ini. Dipuan pok apa cai ngubadang kemu, kanti ke Bangli tepuk apa cai ngubadang. Dong kén cai dari balian bisa mutas-mutas cai kéné. Duh. Sugra, sugra titiang balian. Kadung pelih bagi tiang ambil baginan. Titiang ten nak ngubad-ngubad ulian titiang menengah orta. Dini titiang nyongkok wénten nak ngunduh buku titiang. Duh, masih alih tiang seranan yang utang badan jero. Mangkin titiang kapuniki tulung, tulung titiang. Medak, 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 medak. Bang iki satu medak. Yén bener lakar saja-saja lakar ngamargiang ané madan isin aksara belang jingahan. Da isin buku prajin, isin lontar prajin. Manapi punika isin buku lawan isin lontar? Nih. Sangkala badé nyemak beginan, yén sing beginan déwék, da nyemak. Yén isin buku madan tatra papanjenengan. Yén isin lontar madan aksara. Bener aja. Awinan melang klincepan aksarané, cai lantas nyalanang usada, sing tinro inutan tegén aksara, kén nyén sing patut nunas, kén nyén sing patut lajah, tegén Betara nyén patut lajah usada. Mana ring sira, ring sira titiang Gusti Ratu. Milu lajah Gusti Ratu. Yén dot ci mlajah ané madan usada, kemu ci nangkil ring Ida Sang Hyang Swena, apa dan Sang Hyang Swena Déwa, nak mula tuah kuruning sadané. Yén dot nawang usada, Sang Hyang Swena Déwa tunasin. Yén medot bisa lihat, Sang Hyang Merci Guna tunasin. Ini pasangkal. Duh, bener majalan, padulian ning koto. Yén bener akan majalan, padulian ning koto kéné, kéné. Ini batu, tapi lumayan bulung, bulung. Yén sing nyemak, yén nyemak, wis perkara. Hah. Betul, wis. Tunggu, tunggu, di tuan titiang polih sarencana 100 kali. Sampun mekar pianak titiang menang kantun malih saya kepeceksan. Selaé tali silakan nyari tangan. Tuh, luk sekali. Nah, begitu nama belum. Jadi dicapai maju-maju. Nggak mau sih. Ah, oh. Aduh. Inggih, inggih, Ratu, Ratu Jero Wayang. Titiang lungsur pamit, lungsur sampun, sampun puniki dengan kawula pagine. Kéné, kéné. Wenadin lantas dini di jagat Kediri rajané. Yén kita kadén laku parekan, ada lantas pinaka parekan Ida Déwa Agung. Ditu di Kadiri Raja, ané madan ditu ulin ida kadén laku. Panjenengan, panjenengan, mai panjenengan. Balian masih keliling. Gelah adéng-adéng malu, adéng-adéng malaksana, adéng-adéng maraos. Jani lantas kakéné lantas guminé dini di Kediri Raja, kejang lantas suba ngemasin palastra. Dah. Alah, yén kéné lantas penatin guminé dini di Kediri nanang jak suba ngemasin. Nanang kén cai duén nu ada dini kelapat-kelapat jani lakar kaul ka nanang pang separasan nanang perpapak kesannya dini. Tuh. Nanang, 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 yé, yé, nanang. Tuh, tuh, bener keras-keras, cang sing wani, nanang. Kadang ni boleh, wah. Wah, sajan-sajan mawisésa, sajan-sajan mawisésa, Ratuning Rirah Diraja. Halo. Né totosin Sang Hyang Ismayu, totosin Sang Hyang Antiga, manyama madan muki ayak telu. Nyama paling kelih ané madan Sang Hyang Antiga, tiang madan Sang Hyang Ismayu. Belin tiang dadi kelian di swargan, madan Sang Hyang Manik Mayu. Yén né saja nyidang mapak. Bos aéng wayah pangaliakan dini Dirah Diraja dini. Sugera, sugera. Mamitang lugra, mamitang lugra Ratu titiang sami-sami. Duaning puniki titiang puniki ngayah, ngayah mara ringin Tadwastana. Ringitane puniki wantah punyalon aran. Kemawon ri sajeroning punyalon aran. Wantah kapatut kocap titiang mapiteken nglemekin ketah kabaos kadi mangkin undang-undang kocap wastane punika. Kewanten aksamayang titiang buyu sangkaning titiang. Jaga macacentrok, ngedengang karirian, ngedengang kadewagan, ngedengang kasaktian buyu, buyu. Titiang puniki sareng sami sekar titiang saking Gianyar, taler wenten saking Gumanti wantah namet-namet Sang Ratu. Mangda keni sampun titiang kabaos durat maka, yen enten padagingan pangunang-unangan sugera-sugera Ratu. Kaping ajeng ring Ida Betara Betari sane mlinggih iriki. Ring Pura Kahyangan Ulun Danu. Aksi, aksi Ratu. Titiang ayah sareng sekar titiang sareng sami. Mangdané sami Ratu. Kaslametan nénten kakeneng bayu. Kaping kalih raris ring Ratu Sang Maraga Sulinggih. Iratu Sang Maraga Brahmana. Duaning kadi bos titiang atur titiang wau. Wantah irika, wantah pusat aksarané, pusat lontaré, pusat mertané. Nénten purun, nénten purun titiang. Aksi sarengin punika titiang ngayah taler sareng sekar titiang sareng sami. Kaping tiga raris ring sajepak Gori Barak. Ida sané kabaosang Anyakra Werdi. Ida sané kabaosang Angaweran. Duaning punika wantah saking Gori Barak, wénten kadi titiang sareng sami, Ratu sareng sami, prasida nutug tua, prasida raris ngamargiang swadarmaning swamina. Punika titiang nénten purun. Sarengin sareng titiang ayah. Nah, kéwanten yén kabaos léak pameropokan, sané wénten iriki ring jagat Songan puniki. Rauhan dua kaki sama. Karangasem, Munti, apa yang ada di nawang ada désa. Léak, Sejepak, Kintamani, Karangasem, Buleleng, Bangli, Trunyan. Yén nu ragané lakar ngamargiang ané madan aji wegig, anesti kaneluh kadarajan. Amati-mati wong tanpa dosa. Titiang. I Gusti Ngurah Mangku Dalang, uwit titiang saking Gianyar, lingkungan Sengoan Kangin, Jalan Mangku Giweng nomor 13, ngiring. Titiang misadya, inggihan jagi, nyanggra kalirian Ratu sareng sami niki. Nak ngudiang ragané suba beneh-beneh. Suba kicénan ané madan kalebihan ring Ida Batara. Manusa nyadarakan. Ngalah ragané madan Tri Permana. Makeneh, ngraos, ngraksana. Nak ngudiang beneh nagih tuun dadi beburon, dadi bojog, dadi kambing, dadi céléng. Nista awakan. Léak Songan! Ada lihat. Ada, boleh bidan. Mai, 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 léak. Méh, ada léak di mana suruh, ada jatuh, manis. Nah, begitu nyén nawang saking kelapat-kelapat, beda léak di pesangga nyén. Léak Trunyan. Wéh, terus pesan boleh tapi numpang perahu, wéh, oke, wah, pesan itu. Oh, tingkep kudu nyukung men itu sing ngidang, léak aja perahu. Né haji Adi Murah, Mangku Dalang, Tosning, Arya, Warbang, Pinati. Lah, kedangian sini mantra, misalnya, lakar macentok niki. Jeg pesoan pangleakan Ratune Ida sareng sami, sane seneng jakti-jakti, mamargiang ane sih kadena kadang kena. Titiang punika Haji Murah Mangku Dalang. Misalnya, jagi ngentonin, jagi nyanggra, ngentonin pangleakan Ratune. Makelo sareng sing di banjarnya. Padahal jam 12 nih. Hah. Sing ja matempo Haji Murah Mangku Dalang. Jani, bin nyep, bin mani, bin puan, bin telun. Senu Murah Mangku Dalang ngeneng, senu Haji Murah Mangku Dalang idup, misalnya. Kabar, ya, Masalah liak di Songan aman. Oh. Penawang nak ayah sih, dia aja tuh. Niki nak artine wantah puniki pangrena sane katon. Sira uning. Yen iraga Ratu Ida sareng sami niki nonton minabda menawita nenten kapanggih antuk Cokor I Ratu, antuk Ida Dane sareng sami. Kewanten titiang ngarasan. Ampura pang banget boya titiang jumuh, boya titiang bobok. Antiang malih jebos titiang niki menéken kewanten titiang nenten atrapak telu ngiring. Oh, nak joh, ada sabar, boleh semeton nembak ini. Dong semeton ini ngangel kok malih jebos. Nggih. Amunika, amunika. Ingayang atur piuning titiang ngiring-ngiring Ratu. Becik kardi. Sampunang semeton prasida nang idup bawang nang ngetlung tunduk sampun jongkokang aliang tuyul. Riki ampun, napi ada nekul tomat di persidang mabuah. Rerehang kuntilanak, rerehang tuyul. Oh, saja benar. Jani wedang tuyul mai, mumpung Haji Murah Mangku Dalang teka, mai ajak tuyul. Jak kecelapun kerobakan bahasa Pantawang, aja ke Gianyar. Gianyar lebar. Nyén saja-saja. Apa adané, ladangé, tongosé, notekin, apa adané, apa adané, tuyul mai ka Murah Mangku Dalang, baris lama, ya promosi, masih penting, dah, dah, dah. Yén saja kang ngidang tuyul lakar meju ditu. Di pami adi dadane sareng sami, dak suud awak Murah Mangku Dalang. Aku udah kalebat tuyul. Ah, sakit. Ya, iya, ya, sing anu tuyul di bawah liu saja niki. Luang tuyul lah, jangan nyamuk lu. Ya, kejeng tuyul lah, kamu kagaknya, kecepatan, ada apa gitu. Nah, tuh, tuh, ya. Ngiring, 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 sareng sami. Semetone mrasidang ngadep nang bawang, nanging umah mrasidang ngadep suna. Dauh umah taler mrasidang ngadep nang tomat. Ngiring sareng-sareng punika patut ayom. Ngiring sampun iraga napi wastane saling iri. Sampun saling jagur ngiring, ngiring, ngiring Ratu. Sareng sami mangda prasida, sekalang sagilik sayulung sabaya kantaka, nguriang makardi sané tan rahayu, ngiring-ngiring Ratu Rahayu margiang. Dah, kangwang, kangwang, malu mundur, dah, ayo, dah. Lacur idup kén mati. Melobi. Melobi mula bagian tarik suara. Itu bunyi geser. Berdemen masih. Hawai ngamah ketelung. Oh, lanjut sebenarnya, lanjut, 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 lanjut. Hawai. Ujuk. Ngamah ping telu. Oh. Yéning manah cukupan. Bayu lega. Negak di warung, mimi mukara Coca-Cola. Wah, betul, betul. Mulai waktu langsung lagi ngintip dua. Dia ngintip ini, ngintip orang masih malu apa sih? Yang ini dua ngintip. Ngintip namanya seperti dua. Sorry ya. Melobi, melobi bidang tarik suara. Hah. Bunga sana. Bunga ternyata. Bunga khasnya besok gedé. Ketemu nak pagi dah. Sana kaya habis kedua sang orang. Bunga sana. Bunga Triyato. Bunga Kasno. Mengkot gedé. Artinya, artinya, artinya. Bunga Sanat, Bunga Triyato, Bunga Kasno, mepot gedé. Artinya, yén saja-saja dini gumi di Songan jagat Songan, lakar ngajegang adat lan dresta, jalan pilih Mangku Wisnu masuk di DPD. Iya. Yes. Kamu ulang-ulang. Politik, politik, politik. Sini kau promosi orang. Ah, jangan aman, jangan, jangan gitu. Itu ini aman, jangan saya kata main. Oh, ke ci bani ngorang seken-seken Mangku Wisnu lakar ngajegang adat lan budaya, dija tepuk ci tedun. Pang beli nawang nah. Sekondén ragané Mangku Wisnu lakar mencalonkan diri ditu di DPD. Dan sebutlah aku coroh ke alir-alir apa macam nas gunul, are-are, kepecahan tuh. Oh. Tuh, awinan ci bani. Ya, kamu tidak boleh saja tuh. Wah, wayah satuan. Yén cang lén tuh. Ngecék dan ngemampis tuh yang bini cang tuh. Dok itu, beli, beli bagus. Malu. Nak jani lah sing dadi makejang ukur bang pipis, keneh anggon ukur. Sombong. Engkén ukur bang keneh, sing pis ukur. Nak makejang keneh, raos, laksana. Ah, nyata. Jak bedik nyata kéké ya. Jak jani pamekas dané Gusti Patih taskala maguna tedonin yén kéné guminé. Boya penyakit pacaran jalan. Walu nata pukita. Wantian satata hinganika hanglanaken ajukin, hanisti, hanelo, hanaragana. Yéki mangké taskala maguna. Prapta, wipraya kamita serelan. Wananda. Dan surut-surut singanika hangalaraken. Aji ugi kanestikan lokanaragana. Amati-mati wong tanpa dosa. Mangké yéki taskala maguna, prapta wipraya kamita sarinata. Luur nian pradnyan, luur nian pradnyan sinadika. Walu nata kasinengguh denta kang awirut ikang jagat makada. Nanging kita manawa lipir. Yanten Sutanku Ratu Mali, kawancana lawan Ratu. Ri kapan sira walu nata angarukaken jagat? Mangké kadi apa? Ratu, iya kita yuki-yuki pria. Enak tani sira kawan sira. Ya. Panten alih itu Wayu Ratu. Tanpa riwangde, gesek punang rasa kado. Mangke tanggal rawat. Tanpa riwangde, buat aku nang masakan. Waduh, nanti ayo bujang-bujang. Woi, si ada ramos besar. Bapak Barong dan Ibu Ranu. Wah. Yén wantah sampun dahat punika Ratu Gede Ranu sareng sami. Ledang yang kangeyang punika. Rauh niki titiang para sida ngatur kayah. Kirang langkung punika titiang lungsur geng rena pangampura, wantah pangampura pamitan titiang Ratu, ngiring-ngiring ngiring Ratu, sareng sami titiang nunas pamit, pupuran titiang.